Rwase ekenyoro kia bitare egigotoka sensemo ya Kisii South asamenye kurwa sensemo y'abanyarkoba bagoichura no muichano kubwatikana no musayomo asireta Boniface Mukwanya arkoba kagotebanigo abeire kagotwara muchando busini gabere kagochandwa ne mesira y'anyarkoba egikomwerekerere gutumika enibo ya senchirerembe egentokirira ereko gakomurangeria umwaskofu Robert Atandi uyo ene kemirobero yogosambwa kwe mesire yo yamate kurwa se chinsemo ichondanigo ya esokire na gukwandra igoro yegakorekyo bono ba irire kiara ogotoka kwe mesira ase chinsemo icho na gotabona n'echingaki bali babwate mesire yo banyarkoba bagwesoke na kwane kiabuna n'echi konyarkoba kegosambwa na gotuguterware umurikito dipo nasanya na koletaro ya bene wika senkeyo osange birengerero na bamate ekurwa sensemo ina bono tuwarega ni robot riga asenchere wikira tokwendagera ng'eng'iti okwendagera ng'iti itu bono nche tinkonyora tangi ngatebete masatinki ya kwenda kumura sikita manyinga ngoko kendabu katuonya karabuga wasika katuonya kale kabalirio nigoba omoichano munene asabanyakenyero ba bitare imeye bunge ya Bonchari maiga yomusacho yomubwe myaka yagatwa asireta Boniface Mukwa kurangeria amasabo asenka yabo na kwena na emesira tigirito na tatu mwabo elinyare ko bakegusambwa sira nabo kengo mondo kegwa kengira mondo oya ne wa nyumba oitewe family ne onsbi otamaitinge ndoki njibone ndoki agatenga ngachaka ngosungi kenteke igore kwenda kwa ngaitete kwirende ngitieli na ngaite ngitieliga ngocha matuma ke ani bono bongo bwana bono ngabero kumuntu basukire entaru isindochi igere nkainyura ebintu biri bono birtu akwate ngabibi ko kwenda ngoba kwa kwandi ko ngabeire ngamatuko kitange ange metinya sita ntanga kora kendi kyonse otanya kurumanya ngayo gusangana mu muro mwabo nigo bona akorere gitambukira bete gakoira binte byo byaye mbikogera andenya gitari akogenda aitasa berugo se aleterwa umuntu uri omwaba birwari bono nkabuli ebintu bikwenda munanaki bagante ebintu byo bikwenda oboganga nande nje nkarora mbuya piso bwaje asabere ebintu bya birusi asepoma egere mbi barete sita chingaki echecho nigo bono tuomerana na Bishop Robert Atandi uyo bakagotogorana na gusamba amalio gaywe yobonyanabi ogonte byaya ngumbu ntori byanko emesira yanchandire ngaibona komanyira mangana yabo bone mirimo yo igere mirimo yo musunte tari onde bensi okoya bona bana ya santa itemba tabinga keronacha kinguru chiane nabo chigonte binge mesire ko ya iremeri kwabelira na iremete etabense merongebe komentana ywe nigo bona bagakorere mechandera roro anene asibali babwate emesira se chinka chabo bunencherejemo yo kwirenda yaletira madara ya makweli misire yo nonya noyo ngo kwarenge ekiagara nebegete ngori na mbona ngo matenga nyasaye nari ngabone akabe barimo na anda akaire katika fahamu zake za kweli igare kobe barimo kogendera mbiri kolenda mochia ebibwata masharti ya igara makongo number 1 oikotuka chimbori matenero boigo nigo yabake koerera emechando yabere kugeterane na samatuka maiga asoko menyero obwoba anene chingaki chiabotuko obwoba oikipotuko ebi bati kumka tata mukana ki ibati rena kiriko bugai insa chindo nyora bibati gora ken kumka kar mbugentu kike bono njikuboka mami nyora ken nke njibano koikera yamba na mayira mangana jana tokobera ne radio kumbe boyi gotokoba naye kubwatu muchando tali bate bono nje nari gusabaiga muna kweruga manano uri ogosuki ande tubasa koira na maye gobere soma ne rioka se kanisa nere ragokonye abantu borogongorwe bono nigo baboligwe banyarwe tangana mangananga bunayaiga nabo igo komosemeria nyasaye bieka ase amatuka yaiga iga gere mebe ande igego sarie kenyoro ige nare gwadwa isi abantu bekenyoro kianenga monto nibwe stars kwine katware gento kuneke kiagera ni family yao kegosari nda akenya sanga mbia mononye byayu byara byonsi nda akenga mbia mononye mbitigareti ekianyu byatigara na ndi pato anyunga inere byatigara
naende partner n'omochano nogorete kuripoteria igetasini kia ukio getembe kuri kinyoro kia Bitare kegotoka Kisii South ebunge ya Bonchari imenye kaunti ya Kisii eritaria na enkoro kwa Dipon Asanya.